tagpang iti tangatan. Dinapalabos, isagsaganaan da biliti posible nga ramidon ni Bong. Iso binantayan daan na imbag ti uneg ken aglawlaw ti hideout. Sanmet ang makaidnan ni Don Braulio, gaputan na pa'y da biliken dagiti grupo na amang patay ken ni Bong. Iti daytamet lang agundaway. Nagdamag ni Altaya ken ni Rosalia, noan niya talaga ti pudpud no ang negosyo ti Don. Inawis ni Rosalia ni Altaya ngagturong da iti sangot ti seleb day di Doña Aurora. Imbaga ni Rosalia, anilangan Altaya ti makamo amang takwat no anya ti linaon ti nasao a seleb. Iti kabarbaro a hideout. Imawag ti Don ken ni Billy amapanda iti mansyon ta napateg ti ibaga daytoy. Imbili nga rod ti Don apaliiwan da ni General Marasigan. Nagtungpalmet da Billy ken Jaime. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Tapang! Iti tangataw! Billy, itay tapay dito abay ti posting agpalpaliw. Mawan matente mauray ta general, arumar manipo diti na itimbre kadata restaurant. Ano san tapay, Jaime? Nalapit nga dalang dita restaurant ni General Marasigan. Nung ay sumrak talangan iti restaurant. Kampay di, manganta. Gusto ka, Jaime. Total, mabisinak maten. Awan tumag ngamin ti bilib mo kanya. Ala, mamati akong kan ka. Sumrak ta nga rod iti restaurant. Iti kasta. Mamuan ta, nadamot lang ni General Marasigan iti unag. Okay, mapanta nga ro din, Billy. Jaime, iwaras mo ti panagkita. Bareng adda dito'y ni General. Iso matiraramidan. Ay, nabannog pa kitin dagiti mata ka, tumalangkyaw. Nalawa da ito'y restaurant. Isa, sana basta makita. No adda talaga dito'y ti General. Billy, mapaitan sa magagpaliw. At dayta ka manan ako na. Managsiksikor ka talaga. Awan pa'y aanusam. Sabit lang. Gorderak man iti inuman tang arak. Bartak-takit di. Sigalat na ti makamo, Jaime. Awan pa'y silsilpi yung imbaon kung agpaliw ni General Marasigan. Boss, talaga saan miya nakita ni General Marasigan iti restaurant? Talaga saan nyo ang makita? Gapot na nagbarbartek kayo di kami! Boss. Talaga mundal kayo? Boston, boss. Boston. No saan nga yung magaganyak ni manager ti restaurant? Diyak namuan ti inarami jo adwa. Boss! Apay, nalipatan yun nagiti connection ko. Amok ti manager iti restaurant. Boss. Imbes nga agpaliw ti inaramid yu ijay. Saan? Ito nagbarbartek kayo kit... Boss! Anay ko. Pero sakit di magbagig, Billy. Padatalang iti marikrik na. Anay. Basol mo na ito, Jaime. Payasak maning iti pabasulang. No di ka kumagimatang iti arak. Nakapagpaliiw ta kumana imbag. Laglag. Awan matlang ti serbiti pa nagpaliw ta. Anya? Apay na ibagam ti kasta. Kitnawan mat ni General Marasigan iti restaurant. Ha? Oh, abay, nalipatan mo. Ti? Tibiling ka data ni boss. Nga anya? Aliwan talang titigtig na ni General Marasigan. Saan takot na patayan? Oh, gets mo? Anya? Iti ababapan na rita. Awan mat tinakita ta General iti restaurant iti rabi. Adamot gayang basit alinaon ti isip mo, laglag. Ah, Ano ko? iluto man ti bagik ta na sakit unay. Anya? Nung alangay ti swertin, Beli. Nagpada talang linuguban ni Don Braulio. Ay, nagsakit tintero bagik. My goodness. Kalamig. Alam ko na. Saan ta na mapayang agpaliw ni General Marasigan, my friend? Apay, Oh,
kumita ka iti makannawan mo. Kitam, di lalaki ang nakatakdar iti sango tinalatak ng establishmento. Ha? Ni General Marasigan. Bingo! Nakita tamot lang. Okay. Agtalina talang dito nagtakderan ta, Jaime. Wala, Kasladar uraya na. nalabit. Chicks na. Amigo, amigo katus ka ngay. Agdudumat ibagbagam, Jaime Velasco. Dadala talaga ti utak mo, ah. Bili, nagnan. Imanawan, di tinagtakdaran na. Surutan ta. Ngem santang agpadpadlaw. Walang bili. Just ke. Timot mayor ti kasi narak na. Kat mo nagday na nga to apasdag. Ayang ito aramidon da di tapas dat. Huwag nga rod. Di na sayaat. Sumrak tamat iti day tapas dat. Bili. Huwigan. Mapit lang. Saan ka nga agborsok? Dabay. Pribado day tapasdag. Ang mga nuwag pagkadtalang na sumragta. Ha? Oh, abay, bili. Diyay lalaki ang magmag ng agturong itipasdag. Sa dino kita. Diyay nakakalugong itinangisit. Ken Maris na labagat ti kamiseta na. Ah, Bodyguard ni Mr. Fortes day ta. anya. Oh, kita, bili. Nagtakdarmat lang iti sango ti ruwang at ti pastek. Huwag nga rod. Oh, dakas day ito yung agparparik na kanya, Jaime. Anya? Anya amin ti marikrignam. Anay ko. Abay ayamanan. Di nakman lamlamyungan. Makaraman ka kanya. Anya ti maramanak. Nita, talaga pagpungpung Oo, totem na. relax, bili si kamat. Nag-high blood ka dagos. Anya nga tati mapaspasamak iti unag tipasdag. Nas ka na mamuan da ito ni Don Braulio. Oh, anya nga nga ti aramidon ta ita. Agsublitan iti mansyon. Sigurado ka? Makamu ka, no di mo kaya ti sumurot. Ala. Mapantangarudan iti nang iparking ang iti kotse. Gusto diyang bagat informante. Traidor da ichay a general. Anya ti plano yung ita, boss. Kampay di. Awan ti amo ka mapaspasamak. Ngayon ko makasarita itinalapat ti general. Anya nga ro ti aramidat, boss. Tanangan nyo lang nagititigtig na iyo. Bilinan nagiti tao, asiputan da titigtignay ni General Marasigan. Uwan, boss. Siya kon ti makamukan kwa na, ken ti mayor. Ha! Sana siya ti dungdung paran dagiti awanan bain. At traidor, iti grupo. Da kayong wadda dito'y daan na hideout. Tandaanan nyo ti bagak kada kayo. Bilin ni boss at tanangan tayo dagiti tigtignay tayo. Apaman nga umay dito'y ni General Marasigan. No damadlaw yo sa bali, wenno karkar na nga ramidan dagiti pasurot na. Amo yung tiramidin nyo, ha? Unaan nyo ida. Saan akayat ni Don Braulio ti mapaay? Datayo ti dakes nagkamali tayo ti plano. Hala, talawag mo't siguro ang timbagak ka na kayo. Sana sungsumbatan ni General Marasigan ti awag ko. 100% boss. Husto launa ti atap yung agtray-traidor day dya, General. Sana nagdadamo iti kastoy apasamak iti negosyo. Boss, Sana abimagnang no sana ka nasilib. Sa ganaan tayo taramidon nag iti traidor iti grupo, Billy. uwan boss. Iti iligaw ang negosyo. Awan timba ko nagayam, wano mapagtalkan. No di lang ti bukod mo apagi. Boss, Kas kuma iti inaramid dayjay a Mr. Fortes. Nasinga dagayam ko. Nagtraidor iti grupo.
Agasem, ibaga na pa yun na sakti ng traidor ken kuha na. Boss, Ita, ibilang ko idan akabusor ko. Nada makita yung abuyot dahil jay ang Mr. Fortes. Patayan yon. wen boss. Tinadakamat yung apasdag. Nalabing nga ijay ti meeting place da. Wen boss. Agasam. Kadwa pa ni General Marasig anti Mayor Asimbrek iti dadya pasdak. Ket iti sana nagbayag. Ada simbungan alalaki. Ket nagtakder iti sango ti ruangan ti pasdak. Talaga kasta, Billy. Dumteng ti aldaw, ada kami metlang ti agkikinontra iti illegal a negosyo. Boss. Basta nagtungpal kayo kadag iti bilin ko, ha? Billy? E di kasta, masaganan tayo ti aramiden da kontra kada tayo. Aduadaras ngaw awagan nag iti cellphone ni Don Braulio. Ngempulos ajak sinumbatan. Ajak kaya ti makisarita iti duldog. Nabayaga panawan ti panagserbik ken kuan. Adumeten dagiti nated ko ken kuana pagsayaatan ti negosyo na. Ngem kurangek dagiti ited na abingay ko kadagiti may laklako a kontrabando. Dagiti igam nga inlaklako ken kuana. Ginatang na lang itinalaka kanya. Ngaminlako na itinangina agatad kadagiti suki na a parokyano. Awan matentinted na bingay wenno porsyentok kadagiti naglakwan na. Ha! Nasirib ni Don Braulio. Ngam nasirsirib akpay. Awagak ni Bong. At danasken nga iparamid ko ken kuana. Ni General Marasigan ti mawawag kanya. Kanya nga tatibagan. Hello, boss. Bong, umay ka iti opisina kitamot lang. Bye. Okay, boss. Bye. Sigurado. At damanin ipaaramid kanyak ti boss ko a soldado. Mapana kon iti opisina na. Itamet lang. Boss, anya ka dito ipaaramid mo kanyak. Kas iti sigod, Bong. Riribukam dagiti negosyo ni Don Braulio. Ha? Ne. Kunak man no, patayo kung day dya tao, boss. Nagbaliw ti pangedeng ko. Dadahilan pa'y amin dagiti negosyo ni Don Braulio iti aglawlaw ti probinsya. Kalpasan day ta, patayam meten day dya tao. Iti kasta, da kamin kini Mr. Fortes ti agari iti daytoy a probinsya. Okay, boss. Sikat ti matungpal. At dapay maysa nga ipaaramid ko ken ka, Bong. Anya day ta, boss. Iraman mo meten apatayan ni Don Agosto agayem na. One, boss. Basta bilin mo. Tong panak. Utang ko ti biyag ko kan ka. Idi pailaeng nga dayon tirik na kanyak dayjay at Don Agosto. Baknang kinabilig mat dayjay at tao. Damag ko nga dayta ni Don Agosto
iti balay ni Mr. Chan. Boss, At to'y tinsaganak agatad. Aramatam da ito'y agatad. Tapno maaramid mo, dagiti papaaramid ko kan ka. Riribukam, tinigosyo ni Don Braulio, kan patayam ni Don Agosto. at baliging nga tanibong iti ipapaaramid ni General Marasigan. Gagayem, ti uliwain na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Tepang, iti tangatang! Dinapalabas, nagtultuloy, ti panagpaliw da Jaime kan Billy, iti aglawlaw ti ili. Iti saan ang nagbayag? Nakita da ni General Marasigan, ang nakatakder iti sawot establishmento. Sinurot na nga rad da ito'y iti nagturungan na. Ngem naklat da Billy ken Jaime, iti makita da akadwa ti General ti Mayor, iti ili, ken nakabantay met ti bodyguard ni Mr. Fortes, iti ruwangan iti nasao apasdek. Impaka mo adagos da Billy ken Jaime tinapaliw da ken ni Don Braulio. Imbiling nga rod tinaud-udi ti rumbeng nga aramiden da, nukas pangarigan ta dadakes nga aramiden ti grupo ni Mr. Fortes. Inawagan ni General Marasigan ni Bong tapno adda ipaaramid na ken kuana. Riribukan ni Bong dagiti amin a negosyo ti Don. Kastameten apatayon na ni Don Augusto. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang! Iraman mumeten, apatayen ni Don Agosto, agayem na. Wen boss, basta bilin mo, tong palag, gaputa utang ko ti biyag ko kan ka. Idi pa'y laeng, adayon tirik na kanyak dayjay adon. Bagnang ken nabilag met dayjay atao. Damag ko nga dayta ni Don Agosto, iti balay ni Mr. Chan. Boss, Adto'y tinsaganak agatad. Aramatem da ito'y agatad, tapno maaramid mo, dagiti paaramid ko kan ka. Riribukam tinigosyo ni Don Braulio, ken patayam ni Don Agosto. sige, boss. Aramidak ti amin. Tapno di kay mapaay kanya. Kumusta ti panagnarit mo iti mansyon, Althea? Nasaya at mat, Miguel. Kunak no saan ka ngagpakita pa'y kanyak? Jack makaid na ngagpampanunot. Noan yan ti kasasad mo iti mansyon. Jak impagarop apang panunutin nak, Miguel. Althea, Jack kaya't nga dadakis ang mapasamakin ka. Isu ano mabalin? Bantayan ka kumaitig na nayon. Agyaman nak, Miguel. Jack lakit di mapakawan ti bagik. No dadakis ang mapasamakin ka. Miguel. Anya ka diti kayat asawan dagita nga ibagbagam kanyak. Jack amo. Basta agtawad latan iti kaunggak. Miguel. Ikarik, Althea. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno saan ka may sagmak iti ima dagiti managdakdakas a tao. Ma'am Althea, apay ka day. Itay kapay anak kaululimag dito'y salas. Kwa. Anya ka diti pampanunutam, ma'am. Ibagam laeng kanyak Nuad na parikot mo. Bareng makatulong Jak malipatan dagiti imbagbaga kanyak ni Miguel. Itay nakita kami. Ha? Nana. Apay akas to'y matan ti marikriknag. Jak mailawlawag no kasanwag. Kasla kayat kumanin ating gan ti boses ni Miguel.
Kuna kun kat may papankan ayat ti pampanunod, ma'am. Nana, May salaan ti kayat asawon dayta, Ma'am Althea. anya, Nana. Agayat kakin ni Miguel. Ha? Balasang kan, Ma'am Althea. Napintas, kan nasingpet ka. Isu ati makunak, saan laeng asika ti agayat. Anya? Agpada kayo iti marikrik na kin ni Miguel. Nana. Ipasimuda ag ti lalaki ti ayat na. Babaan iti sinseridad na iti babae. Nana. Panagkunak, nasingpag ni Miguel. Agpada kayo nasingpag, ma'am. Nana. Pwedno nga tang agayat ni Miguel Kanyak. Si kaa mismo ti makarik na iti dayta, Ma'am Althea. Nana. Ti ayat ket datdatlag. Ti komplikado abanan. Ket agbalin asimpilaan. No ti ayat ti agaren. Nagpintasan aladawan ti babae. Tadda dito'y pagiwarnak. Kursunadak dito yan. Nagmayat ti sukog ti pamagina. Turo. Di mon ilambang dayta apagiwarnak. Apay, anyat kit kita dita. Ha? Wala na. Agisam-isam kapay amang sirsirig iti pagiwarnak. Kana na. Kita lang to'y ladawan ti babae. Nan, kita akman. Ay una yan. Babae mat alamo-lamo ti adda iti damo apanit ti pagiwarnak. Ay apaw. Nagpintas o babae. San ka di, Nana Amalia? Tinang pribado aparti ti bagina tinaakuban iti basit alupot. Unay kalakit din aya. Nana Amalia. Apay, aday bagam. Adda, Nana. Anya day taaya. Ibagamon, tagsubliak matla iti kusina. Kasta timbagan ni Toro kan ka, nanan? Ay na, wen anak ko. Nakla atak nga rod, iti imbaga na amakaas asawan. Una yun dahil agayam ko. Imbag ko man o lalaki ti pakiasawaan na. Saan mo? Tayo ti mga asawa iti pada na babae. Kasano, napaklan atumboy ti gayam mo, anak ko. Oray pa'y nga ta mabaliktad ti lubong, lalaki lapta tirik nana. Wen nga rod, nanan. Kas kumaita, rabi imanan. Kitaem tilanga na nakatugaw iti beranda. Nagadayo tinakaiturungan ti imatang na. Noan niya ti pagragsakan na. Bye-bye antay ulat na, nanan. Kunak no saan kan ang makita, ma'am? Apay kit din na saan, Toro? Kayat ka kung mga arakupan. Gaputa ka iliw ka unay. Nga mga nugumura kay Tiaramidak, Ma'am Althea. Apay kumaagumurakan ka. Ara ko pa naglata, Toro. Ha? Agpaisaw, ma'am. Di na kun awagan iti ma'am. Althea, ko namlatan kanya. Ha? Kinapudno na, kailiw ka mat, Toro. Ala, ara ko pa kanakan na. Althea. Ay, ayatan ka, Althea. Ay, ayatan ka mo, Toro. Akan na kon. Akan na kon. Althea, I love you. I love you very, very much. Oy, Turo, agriing kan. Aldawan. Turo,
agriingkan ko na, taldawan. Oh, kamot gayam na. Bad trip. Ha? Anya ti bad trip? Ay ko. Awan na naman ya. Diyos ke. Nagtagtagain na paklagayam. Napanan ni Miguel na. Ay nasa paarimwar. Nariwat pala itay pimanaw. Nukas na nga, Rod. Talagaan na lang daw anak rin. Nangaton di init itay. Wen, no saan ka siguro ariniing? Nakaturog ka pailaeng. Apay nagsinnaay ka itinaunag. Saan dakla ko man ariniriing nana? Awen, amok. Nagtagtagainap ka. Kat tinatagtagainap mo ni Althea. Kasano nga mom na Amalia? Kasano ajak amo? Kat ibalbalikas mo tinagan ni Althea. Anya? Oh, Diyos ke. Kababain. Ala, agbusog kakit dito raw. Aldaw ti tiyenda ita. Narigat ti mabisinan ija tiyendaan nga aglako. Muna yung dayjay anang tagtagay na po. Pagpagkampay idi ni Ma'am Althea kanya. Sayang tadyak na agkan iti tagtagay na po. Kasano? Riniing nakmat nga man ni Nana Amalia. Naagkap ko man ni Ma'am Althea nga uray iti tagtagay na plan. Ay, Diyos kay. Aglapo akitin. Ay, gumatang kayon dito itikan. Da kayo asuki, umay kayon. O masidag kayon, babalasang. Kan nagugwapo ababaw. Umay kayon, sugay. Tara sumtimag na Jaime. Nas ka na malata adagos dagiti koleksyon ti sugalan. Isumay! Nagpartakta mo talamag na, oh! 5 sugalan ti papananta. Damo pa ila nga sugalan ti pangalanta iti koleksyon. Apoy ngamin nga inayaban nakpela nga mang kadwakan ka. Nga galay ti koleksyon. Anya ti kahit mo asawan? Abang lamatag may mesa. Yung anak. Anya ko mati aramida medya hideout no di nakaduan, ha? Ato ti aramid na kajay. Kas kumay ti anya. Lagi na may ti ara. Oh, Di nakman bisitan, Jaime. Sadot ka lang arudan, nagrawat ka payamangan. di mo matunay pinsan ti agsawa. Kababayin ka dagiti makangag. Amumet lagayam. Duldug ka. Asidigtan iti sugalan. Nakamata kiti bala ti oren bain. Tituruwa ka na iti granada ti batog ti sugalan. Billy, anya tinapasama kaya sugalan? Panag ko na. Kat nang butbutang lang di nakamotorsiklo anang ipurwak iti granada. Iti sango ti sugalan, boss. Pagkunam, Naira na nga awan ti naka-istambay at tao iti sango ti sugalan. Nagriyaw lang dagiti tao nakangag iti kanal buong. Awan mo tinatay ka dagiti tao tayo. Tilang nakaparking aluglugan ti nairaman. Kapo iti pa nagbutak ti granada. Boss, madamamat ng ti panag-imbestigar dagiti kamang ti bomb squad. Jaske. Talaga nga damang karkari kanyak. Di mi nailasin ti nakamotorsiklo, boss. Malaksid na naka-helmet. Pinasiwot na pa iti husto ti motorsiklo na. Pues, kontakan ti hepe ti pulisya. Kaya't ko makasarita may panggap. Iti daytoy anapasama. Wen, boss. Billy, ita pinag-sarasarita da Don Braulio. Kan ti hepe iti cellphone na. Anyang ingata ti pagsarasaritaan da. Di kan makibiyang pa, Jaime. Saritaan ti adda panunot na dayjay. Wait mo asawan, awan panunot ko. Sikatin ang ibaga iti dayta. Sana siya. Hoy, Billy. Billy, umasidag ka kanyak. Wen, boss! Umayen! Miguel, namom ka din dyan napasamak ijay kabangi-banga ili. Wen, Toro. Oh,
Imbag lakit din tawan tinatay. Gapo iti pan nakabetak ti Granada. Talaga nga gagara ti suspek nga awan ti matay. Ha? Apay anak ko nam ti kasta, gayam. Planado ti panangipurwak na iti Granada. Sugalan gayam ti aday ti unag ti establishmento. Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Imbaga ti gayam ko a polis. No adala na imbag. Pamut-buteng lang ti naramid ti suspek. Anya? Ngam asino ti akin kukwa iti sugalan? Saan pengam mo? No asino ti aking kukwa? Kasta ka di? Wentora. Ngam panagkunak. Kukwa ti may sa sindikato. Aglagaw itan, dayja Don Braulio. Gapo iti inaramid mo, Bong. Sigurado dayta, boss. Gas da iti rumbang kan kuana. Inuten tayo adadaelen dagiti negosyo na. Iti kasta. Datayon ton, ti agari iti daytoy a probinsya. When, boss? Nauma akon na iti panagrup-rupa dayja Don Braulio. Di kayat mi kini Mr. Fortes. Ket maring bawan mi di kinabaknang ni Don Braulio. Boss, anya ti sumarunong aramida? Dumngag ka. Tay bagag, no anya ti sumaruno nga ramidem, Bong. Anya ti plan-planuan niya ramidan ni General Marasigan. Gagayem, di uliway na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayong anapauluan. Tepal, iti tamatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Tepal! Iti tangatang!